Assam State Rural Livelihoods Mission Patir Piponsi kedamtang jang mini phai Crazier ni tumprenga hithi Maya Hongjaya long ni thoma pharma napan bohagi mela ke paman pon tumprenga long ke paman pon labang so bohagi mela MLA Rup Singh Teronari deng pensi impu pon bang so hut VDC Chairman Ram Singh Rongpi Board Chairman Ditolal Hasnu pen kedang lok ke ong dungatum chetong lo Nijang Karbiang long alo prek jam self help group pen kason sepon PRI pen kedang lok prek jam katiki ason tami ke jor kelan padupon lapen klim somara tuma phan kang thur pon ji aphan setami arjan ki hi kache pate setami paman pon bang so mela pining sik ke cheng si ke paman pon lang setami self help group atum penang an amithang kason sepon PRI pen kedang lok mithang katiki ponason ke paklang pon thekapot sai ke klem pen kaching thurdun ang thek ponong lo pusi MLA Rup Singh Teron pen maya long than pon Kapag lang lalagak sa lagro hukum amathan sula jongkan kasong sepon kasong mungta kapag lang pon ke dorobon jalan pon kasi bangun para mangkalak itong buhagi isi melang o lake non laso tiklo darikir po ka na bake itong buhagi tiklo lekiteng buhagi tiklo lekiteng wala pilumali itong kami lang mapolo rinongan po titiki na po Nikan siya sa kichuk kaya mapang na dobe. Laso aso ng kedamtangan. Kedamtangan nikan da katiki aso na kapatlan. Sa heklo kung katiki po kapatlan. Ki kasama lang kapatlan. Ki pidetar lang kapatlan. Bendang mo. Bangrung para bangkay kedamtangan nikan. Ki klem pong ki bangsuki nikan mate. Klem po doon. Kireng bonja wasay. Laso katiki pen kireng bonja wasay. Akan si pini bagay. Korkara tu maso wasay na kireng. Lakuan mo bangka, nikan siang mo pakai pinggirron itu mo bangka, nikan siang mo kedamkan nikan keklaim tangga, apa bang saya itu katiki kan hot pon kipikor ke thangko keklaim mo kedampon kejurpon ke kipomrean, kita mau masuk isi baju itu ramai bangka, katiki ke akan ketika hidup, taswa saya pasti tidak bangka, siapa lah, tapi itu ramai yang berbeda. Non Assam State Rural Livelihoods Mission pen asomi mela ke paman pon ke West Karbiang long alo self help group ke doa natum mithang kason se ponason nang cepak lang dun long lupusi asomi mela ke paman pon along ka cepatir piatum setami nang pachini don pini mane nitumla asomi mela ke nitu patike mane la nitum esarala manapen mane Assam State Rural Livelihood Mission West Karbiang long tungsik organize lo lamangke engge la sofi mane nitum SG tum mane ko an ma SG nitum mane West Karbiang long ko an si nitum SG ke doma la tum anta mane la dang mane product sai nang showcase dun long lo la sofi engge ja bohagi mela puamar la tum mane dak hormu haiwan ulum matidi ke dakpen la tum mane bozara chikuri long pin po okol la tum mane dress chot kalilo mane la tum traditional dress ta long po sofi la organic vegetables ko an ma ke do chin thong pen hapun long pen ke ban an hormuan la tum mane dakpen long kon lap po pujalo dongkam mukam pen biki be Karbiang long life